Top 1 Language School ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာတော့အင်္ဂလိပ်စကားစုနဲ့စာကြောင်းအချို့ရဲ့အတိတ်ပဲနဲ့အတန်ထွက်လေးတွေကိုပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်နှစ်သက်ရင်လည်း like and share လေးလုပ်ပေးသွားနိုင်ပါတယ်เนาะပထမဆုံးအနေနဲ့ I'm good and you ဒီဟာကတော့မင်းနေကောင်းလားလို့မေးတဲ့ how are you or how are you doing ဆိုတဲ့မေးခွန်းနေမို့ပြန်ဖြေတဲ့အခါမှာငါတော့ကောင်းပါတယ်မင်းရောလို့ပြန်ပြီးတဲ့အချိန်မှာအသုံးပြုလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ပြောတယ် I'm happy I am happy I am happy ငါပိုက်စားတယ် I'm hungry I'm hungry I'm hungry ငါမှအိမ်တောင်ရှိတယ် I am married I am married I am married ငါအလုံးမရှုပ်ဘူး I'm not busy I'm not busy I'm not busy ငါမှအိမ်တောင်မရှိဘူး I'm not married I am not married I'm not married ငါအစင်သက်မဖြစ်သေးဘူး I'm not ready yet I am not ready yet I'm not ready yet မသေးကြဘူး I'm not sure I am not sure I'm not sure တောင်းပန်ပါတယ်ငါတို့ရောင်းကုန်သွားခဲ့ပြီ I'm sorry we are sold out I'm sorry we are sold out I'm sorry we are sold out ငါရေးစားတယ် I'm thirsty I'm thirsty I'm thirsty ငါအခုအရန်အလုပ်များနေတယ်ငါမှအချိန်မရှိဘူး I'm very busy I don't have time now I'm very busy I don't have time now I'm very busy I don't have time now ငါအဝတ်လဲခြင်းနဲ့ I need to change clothes ငါအဝတ်လဲဖို့လိုအပ်နေတယ် I need to change clothes I need to change clothes I need to change clothes ငါအိမ်ပြန်ဖို့လိုတယ် I need to go home I need to go home I need to go home ငါတရေစာပဲအလိုရှိတယ် I only want a snack I only want a snack I only want a snack Mr. Smith က American လား Is Mr. Smith an American Is Mr. Smith an American Is Mr. Smith an American ငါတော့အရန်ကောင်းတယ်လို့ထင်တယ် I think it is very good I think it is very good I think it is very good ငါတော့အဲ့ဒါအရသာရှိတယ်လို့ထင်တယ် I think it tastes good I think it tastes good I think it tastes good ငါတော့ဒီအင်ကြီးတွေကိုဈေးပေါ်တယ်လို့ထင်တယ် I thought the clothes were cheaper I thought the clothes were cheaper I thought the clothes were cheaper အဲ့ဒါက2မိုင်ထက်ပိုရှည်တယ် It is longer than 2 miles It is longer than 2 miles It is longer than 2 miles ငါဒီရောက်နေတာ2ရက်ရှိပြီ I have been here for 2 days I have been here for 2 days I have been here for 2 days